այս գիշեր ձեզի հետ է Քոլեժ Պոպոյէն ներս։ Քիչ առաջ հոս տեղի ունեցաւ Համազգային Քեպէգի Սանահին մասնաճիւղի Քնար երգչախումբի անդրանիկ համերգը իր նորանշանակ ղեկավար Սարգիս Պարսեմեանին հետ։ Համերգին իրենց մասնակցութիւնը բերին նաեւ Քուաթօ Ռափսոտի քառեակը, որոնք առաւել եւս ճոխացուցին այս գիշերուայ շատ գեղեցիկ ելոյթը։ Ուրեմն, յայտագիրը կ'ընդգրկէր երկու բաժին, առաջին հերթին իրենք ներկայացուցին Եկմալեանի երգերը, իսկ երկրորդ բաժնով Շարլ Ազնաւուրի երգերը։ Միասնաբար վայելենք այս բոլորը։ Հրաշալի կատարում է, կը շնորհաւորեմ Համազգային Սանային վարչութիւնը եւ երգչախումբը, Քնար երգչախումբը, որ անգամ եւս վերածնունդ առաւ եւ այսպիսի բացառիկ որակաւոր ձեռնարկ մը տուաւ։ Վարձք կատար բոլորին, կը շնորհաւորեմ նաեւ մաէստրոն Սարգիս Պարսեմեանը։ Շատ լաւ էր, երկար ատեն է, որ Համազգայինի երգչախումբ չունէր, եւ ուրախ ենք, որ կայ։ Աւելի ուրախ եմ, որ տղաս սկսաւ երգել։ Անոր համար է, որ աւելի ուրախ եմ, հաւանաբար։ Շատ շնորհակալ եմ։ Բարի եկաք։ Այս կարճ ժամանակաշրջանին այսքան պատրաստութիւնը կը նշանակէր լուրջ աշխատանք տարուած է։ Հետեւողական աշխատանք պէտք է եւ լաւ տարրեր ունինք, լաւ ղեկավար ունինք, այնպէս որ մեր բարեմաղթութիւնն է, որ աւելի բարձր բեմերու վրայ տեսնենք զիրենք։ Շատ ուրախ ենք, վարձքերնին կատար բոլորին, աւելի լաւ ճամբաներու հասնին, աւելի լաւ յաջողութիւններու, մենք ալ հպարտանանք իրենցմով բոլորով։ Տիկին Արփի, այսօր շատ հպարտ պէտք է զգաք։ Անշուշտ, անշուշտ, շատ հպարտ եմ, անշուշտ։ Վստահ եմ, որ միշտ ներկայ կ'ըլլաք ձեր տղուն կոնսերտներուն։ Այսօրուայ կոնսերտի մասին ի՞նչ էր կարծիքդ։ Այսօր ինծի համար ալ անակնկալ էր իր ըրածը։ Ես ալ շոքի մէջ եմ, տակաւ այսքան յաջողութիւնը քիչ մը շատ եղաւ։ Աչքի չիկայ։ Պզտիկութենէն ինքը աս հոբին ունէր արդէն, այսինքն կը սպասէինք, որ ասանկ բան մը կրնայ ընել եւ հասնիլ ասանկ տեղերը։ Այո, եղաւ։ Ուրեմն ձեր վարձքը կատար։ Ձեր ալ վարձքը կատար։ Մերի, որքա՞ն է ի վեր Քնար երգչախումբի մաս կը կազմես։ Բաւական եղաւ, որ ես արդէն Քնար երգչախումբի մէջ երգած եմ, 2016-էն մէջն եմ արդէն։ Բաւական շատ բաներ սորված ենք, այո, միշտ ղեկավարներ փոխուած են բան, բայց Սարգիսին հետ շատ աղուոր պրոգրամ պատրաստեցինք եւ շատ աղուոր պրոգրամ հասուցինք մեր ուզած նպատակին եւ կարծեմ այսօր յաջող էր։ Այո, շատ յաջող էր։ Երկու կողմնակի աշխատանք մըն էր, որ առաջին վայրկեանէն զգացի, որ պատրաստ են երգելու սրտանց, so ես ալ լման 100%-ով իրենց հետը կրցայ աւելիով տալ, եւ ահա արդիւնքը այսօր բոլորս վայելեցինք իրենց աշխատանքը եւ միասնաբար երաժշտութեան մեր սէրը լման մէջտեղ հանեցինք։ Ընդհանրապէս իրենք գաղափար ունի՞ն երաժշտութեան մասին, թէ ոչ ամէն ինչ հոս կը սորվին։ Մեծամասնութիւնը հոս սորվեցան։ Նամանաւանդ ֆրանսերէն լեզուի հարցը, այդ ամէն, այսինքն մանրամասնութիւնները կը պարտինք մայստրոյին լուրջ աշխատանքին, եւ ինչպէս ըսի, լուրջ աշխատանքը արդիւնք բերաւ այսօր։ Ձեր վարձքը կատար։ Շատ շնորհակալ եմ, շատ շնորհակալ եմ։ Բարեւ, մայստրօ։ Բարի իրիկուն։ Մայստրօ, մենք այս գիշեր վայելեցինք մեծ անակնկալ, այդքան գեղեցիկ էր համերգը, երկու բաժիններով, սկսաւ աւելի հանդարտ երգերով եւ Ազնաւուրով ալ փակուեցաւ։ Ուրեմն, քու կարծիքդ ի՞նչ էր այսքան կարճ ժամանակամիջոցի մէջ հոս հասցնել, ինչպէ՞ս ըրիք։ Իսկապէս տքնաջան աշխատանք էր, կրնամ ըսել։ Խեղճ երգողները շատ աշխատեցան։ Ֆրանսերէնի զատ ժամեր դրինք, ռիթմի մյուզիքի զատ ժամեր դրինք, ձայնամարզութիւն ըրինք եւ ի վերջոյ օրքեստրին հետ աղուոր փորձեր ըրինք։ Իսկապէս շատ յոգնեցան։ Ես ալ, իրենք ալ, բոլորս ալ, բայց շատ, կամա, շատ սիրով եւ շատ պոզիտիվ խումբ մըն էր այս տարի։ Ադոր արդիւնքն էր իրականութիւնը։ Այո, եւ դուք ալ այդ միջավայրը կը ստեղծէք, ինչ որ մենք զգացինք բեմէն։ Շնորհակալ եմ, շնորհակալ եմ։ Իսկ մենք հիմա անհամբեր ենք հաջորդ ծրագիրի մասին։ Շատ գաղափարներ կայ միտքս, շատ։ Առաջ Աստուած գալ տարի աւելի աղուոր բան մը կը պատրաստենք։ Շատ լաւ։ Ձեզի յաջողութիւն։ Շատ շնորհակալ եմ, մերսի ձեր գալուն։ Շատ մեծ հաճոյք է մեզի քառեակով ակոմպանիե ընել քորալը, particulièrement աս քորալին, որտեւ ինձի շատ սիրտիս մէկ կտոր եկաւ ասոնք ինչ աշխուժով եւ ինչ enthousiasme, passion-ով կ'երգեն կոր։ Կայ քորալներ, որ կ'ընեն, բայց աս passion-ը չեմ զգար իրենց, եւ ոչ թէ միակ ես, բարեկամուհիներս ալ քառեակին նոյն բանը ըսին եւ իրենց ալ մեծ հաճոյք էր նուագել աս particulier concert-ը։ Նայիրի, մեզի համար ընդհանրապէս ծանօթ էր ձեր ըրած առանժմանները Ազնաւուրի երգերուն հետ, բայց Եկմալեանինը հաւանաբար նորութիւն էր, ինչպիսի՞ փորձառութիւն մըն էր։ Անշուշտ, Եկմալեան ինծի միշտ եկեղեցական երգերը անշուշտ կը ճանչնանք, իր ոչ եկեղեցական երգերը ինծի ալ découverte մըն էր, մի քանի հատ մտիկ ըրի, partition-ները շատ enregistrement չի կայ, recherche ըրի, որ գիտնամ ինչը աղուոր եւ յաջող պիտի ըլլայ քառեակին, եւ աս nocturne, որ պիանոյի կտոր մըն է եւ ճանչցուած չէ եւ Պէտք է որ իմ հայ ազգը աւելի Եկմալեանին եղանակները ծանօթացնէ եւ օտարները։ Քառեակի անձերս ալ շատ ուրախացան, սիրեցին, մանաւանդ Նոքթիւռնը, անշուշտ Կիլիկեան աւելի ծանօթ էր, եւ ասանկ պզտիկ երգերն ալ հաճոյքով կը նուագենք եւ կ'ուզենք, որ ամէն մարդ գիտնայ։ Եւ կարծեմ, որ դուք արդէն սկսաք այդ գործին, Նայիրի, այս գիշերուընէ, ծանօթացնելու Եկմալեանը ոչ միայն հայերուն, նաեւ օտարներուն ձեր ապագայ ձեռնարկներուն մէջ։ Ձեր վարձքը կատար։ Մերսի շատ, Թամար։ Եւ մերսի շատ Սարգիսին եւ կոմիտէին, որ աս իտէն ունեցան եւ օրգանիզէ ըրին աս կոնսերը։ Շատ-շատ լաւ էր այսօր տրամադրութիւնս անշուշտ, եւ այո, զգացուած էի։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ ես իրենց հետեւեցայ առաջին օրէն։ Ի միջի այլոց ըսեմ, թէ օգոստոսին վերջին շաբաթը սկսանք մենք մեր փորձերը, այսինքն սեպտեմբերին պէտք է համարենք սկսաւ, եւ մենք սկսանք միայն 12 հոգիով, եւ այսօր ահաւասիկ 40 հոգի ունինք։ Եւ նոյնիսկ յունուար ամսուն տակաւին մենք նոր անդամներ ունեցանք։ Այսինքն այս ամբողջ պատրաստութիւնը տեւած է միայն 4 ամիս։ Եւ Սարգիսը իրենց ոչ թէ միայն երգը սորվեցուց, երգելը սորվեցուց, առոգանութիւնը, ինչպէս պիտի արտայայտուին, ինչպէս պիտի զգան, ինչպէս պիտի շնչեն, իրենք ինչպէս պէտք է զգան, որպէսզի նաեւ նոյն զգացումն ալ տան ժողովուրդին, եւ այդ մէկը այսօր այդքան յաջող ըրին, շատ ուրախ եմ եւ շատ հպարտ եմ։ Այո, մենք ալ, ձեր վարձքը կատար, Ռուբէն, իբր վարչութիւն, վստահ եմ վարչութեան համար ալ հպարտութիւն է, որ իր հովանիին տակ ունի երգչախումբ մը, որ վերջապէս գործող երգչախումբ մը երկար բացակայութենէ ետք։ Ուրեմն ի՞նչ են ձեր ծրագիրները երգչախումբը պահելու եւ աւելի, ըսենք, զարգացնելու։ Ուրեմն, նախ եւ առաջ վարձքը կատար երգչախումբին, վարձքը կատար մայեստրոյին, շատ լաւ գործ ըրին, շատ լաւ գործ ըրաւ։ Ինչպէս գիտէք, երկրորդ բաժինը Ազնաւուրին նուիրուած էր եւ պատճառ մը կայ ասոր, ուրեմն ուզեցինք ֆրանսերէն երգեր երգել եւ ռեպերտուար մը ունենալ ֆրանսերէնի, որպէսզի կարենանք քիչ մը աւելի ներգրաւել տեղացիները։ Յուսով ենք, որ այս ձեռնարկը արձագանգ կը ձգէ, եւ ինչու ոչ, ներկայացնենք բեմերու վրայ, որ միայն օտարներ կրնան ներկայ ըլլալ, որպէսզի նախ Ազնաւուրը քաշէ իրենց, երկրորդ, Եկմալեանը ներկայացնենք օտարներուն։ Ատիկա կարծեմ հայութեան համար շահ մը կ'ըլլար։ Իսկ ապագայ ձեռնարկներու համար պէտք է նստինք սեղանի շուրջ Սարգիսին հետ եւ որոշենք ինչ է յաջորդ քայլը։ Վստահ եմ, ինչպէս Անին ըսաւ, շատ լաւ արձագանգ ձգեց ձեռնարկը, ով որ ներկայ էր, դուրս ելած ատեննին, շատ ուրախ դուրս ելան։ Ուրեմն վստահ եմ, որ աւելորդ մարդ պիտի աւելնայ երգչախումբին մէջ եւ վստահ եմ, որ Սարգիսը մեզի յաջորդ ձեռնարկը աւելի մեծ եւ աւելի շքեղ բան մը պիտի ներկայացնէ։ Այո, եւ աւելի մեծ սրահի մէջ։